Mweli wa matukatano na limo kaunti ya Kisii ya Nsemo egera gukwanira nabo igakoraria igoro y'ikisegi kya nyumba rituko ria rero ekiombegetaria ge serikali nigo gikase wodi yabo kitendere egera gukwanira abana banyaruka nabo igo amona abasubati anne muno kubasemie igoro y'ikisegi kya nyumba nenjira bagwetanga kurwase kisegi echo. Apart from okubasemia igoro ya gender based violence nkwenda toretwa aba sanitary towels baenda chiaba konya singe mumaite menstrual. We have menstrual poverty, like ntobwate lack of yani teri raisi ko umwana omwiske gaiga in the rural area konyora sanitary pads. Nabo igo okurutirana nabo igo gwetana kwa baiboria se chinyumbani go gukwirira abana kurwa se chinyombe echo nabo gwesonania amangana atari kubakonya na muno kwirira chinyoma kya genkyo nabo igo amarito agenkyo se chinyoma naraotewe na se nyoma abantu ebakomya kibunyomba ase nyoma netakira abantu batwaro berani obuya nyomba na anda abantu banchane na kikeragera when we have good communication in the house ntugotwara mechando ya gisegi kya nyomba ngina bagutama kuru gitanda batiga bagakaboka gitanda abangina batama guchikoni egenteke igakwamanya konyora abana abange banyo babere buna batabwati omulisia abana banyora chinga kichingia ekera bayibuli batiganire banza kuriya abamura ebinyoro gweta banza kuiborana abamura abana abamesa abamo egenteke gwacha konyora obutaka bwaichore gusi ase ngencho ya ogutaigwa na abayiboli babere. Umugambi omoke bwenseme yo musubati Gladys Bisonga nonyena bigoni gatebire umukibabe kirensemo ere naboigo amona abantu benseme yo kurwania amarito agenkyo naboigo okwarakiwa kwa bana abanyaruka sekenyorokiane with all twins to abwatanira amaso gotebanga esegi ya FGM teiyo na ndete kuyuweka na sekenyorogia ito chisegi nchiroro chiegenka ekikonyarko bachi kobwa chi gotoka ase chinywomo nale gotebanga ase application yane twatemira nene nkotwara tore seminars nkotwara tore chi public barazas asito kunyarko batogotemani twachandikire mona ase chinyumba ntobwatio morembe ekiagera buna ntu abasubati abakene tukane gutwara chimbukire chingiya ntokwamere nabagaka baito bona kiekogera mwatoretera obosemi oigo buya erine ntunyata kobata gokoragi tokomenya buya ase chinyumba chiaito gento kegane irimo na ase chinyumba chiaito tutwara obwanje nabagaka baito ekiagera omusubati buna inche okonyora mbwato muno mutambi abasubati bensemi yo nigo batebringa nigo bagwetera mangana makongwa ase chinyumba ase bono baborire byombe byonsi biri bya serikali na bitali bya serikali wesoke boikirana kurwa obosemi gochesa abagaka babo munenjiremo yokoreta omorembe ase chinyumba abagaka bara na barabu mbabwata abande mbale babwata chimbukire chimbe bakalirio omusubati ataragosa erega imogete igoro nsachinde kwanyora mepye mugaka nkonywara maru uchire nyomba erocha kesegi tari kuramanya ng'aki acha nyomba ng'aki abantu basinda lituko ligima era gocha na gocha kesegi rioka bono nchege ntunda abate mwale gwancha mutu ati baisi na bakaka baito ine na barabanya ko bakomanya ng'aki ngibagane iri gokora ekero bachira ase nyomba chiaba basika basubati baba na abana babo mugaka na bagocha kwanyora ng'eto gotamane nyombe ngimeke kogera kunywa maru bono kwanyora ng'a morembe toyo abana kuna bakomorore bagontenga mama tatoyo tuasoka tuansi tuakora kitwagenda bwana gende tutagete no moremba basemyo ngotokonya bole bakonya nabagaka abu kusemba onjurire kinga kije cyo abamenya abo benseme yanne muno abasubati naboigo amona abanyaruka nigo bayirane iri buya asengencho ya maigeri yo naboigo kubolia maigeri yagendre kobo egera gokonya igesa kwegento batebirumna amangana mange nararo aganeirie gukwanirwa mono aba director ye group yeiga na sekenyoreka koru toigure biya nande twatembia mono so kende gyonsi kerikerache gweta ande gari ta gototiga nabe kagotoretera kera rituko na anda bagotosemi kera chinga ikulpoteri gataseni kyagetembe kurwasi chinze mo cha maroba chigotoka se wodi yabo chitendere bunge ya machoge bwa chache me county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maove.